La foi de l'apôtre Paul. Te faʻaroʻo o te ʻāpōsetolo ʻo Pauro. Chers amis, Mau hoa here. Notre lecture se trouve dans 2 Timothée au chapitre 4. Tā tātou taiʻoraʻa tei roto ia i te Timoteo piti i te pene 4. Il est question ici de Paul. E manaʻo teie tā Pauro e faʻatae nei. Paul qui arrive à la fin de ses jours. ʻO Pauro tē tae nei i roto i te hopeʻaraʻa o tōna oraraʻa. Et du fond de sa prison, E i roto i te hōhonuraʻa o te vāhi i tāpeʻahia ai ʻoia. Il écrit à Timothée, son fils dans la foi. ʻUa pāpaʻi ʻoia i te hōʻē ʻepisetole faʻataeraʻa ia iā Timoteo tāna tamaiti i roto i te faʻaroʻo. Il dit ici au verset 6. E i roto i te ʻīrava 6 tē parau ra ʻoia. Dans 2 Timothée chapitre 4, verset 6. Timoteo piti i te pene 4 ʻīrava 6. Car pour moi, je sers déjà de libation. Teie hoʻi tāʻu toto e tahe nei. Et le moment de mon départ approche. Teie hoʻi au ʻa reva ʻē. Nous voyons, chers amis, que Paul ouvre son cœur à Timothée. Tē ʻite nei tātou i ʻō nei ʻo Pauro e ʻiriti nei i tōna ʻāʻau iā Timoteo. Il arrive à la fin de ses jours. Tē tae nei ʻoia i roto i te hopeʻaraʻa o tōna oraraʻa. Et il ouvre son cœur à Timothée par rapport à sa foi. E tē hōroʻa nei ʻoia i tōna ʻāʻau i roto iā Timoteo nō tōna ra faʻaroʻo. Le verset 7. I te ʻīrava 7. Il dit ceci. Tē parau ra ʻoia. J'ai combattu le bon combat. I tō na hoʻi au te tōraʻa maitaʻi. J'ai achevé la course. ʻUa oti i tāʻu hororaʻa. J'ai gardé la foi. I mau maitaʻi na vau i te parau. Chers amis, Mau hoa here. On peut dire cela simplement à quelqu'un que nous connaissons. Nehenehe tātou e faʻatae i teie parau i te hōʻē taʻata tē mātau maitaʻihia ia tātou. On ouvre son cœur à une personne que nous connaissons vraiment. E ʻiriti nei tātou i tō tātou ʻāʻau i roto i te hōʻē taʻata tē mātau maitaʻihia ia tātou. C'est l'exemple de l'apôtre Paul envers Timothée. ʻO te hiʻoraʻa ia o te ʻāpōsetolo ʻo Pauro iā Timoteo. Il ouvre son cœur. Teie ʻoia e tātara nei i tōna ʻāʻau. Il lui dit tout par rapport à sa foi. E tē parau nei ʻoia iāna i te taʻatoʻaraʻa o te parau o tōna ra faʻaroʻo. Dans son cheminement. I roto i tōna haereʻa. Et surtout, juste avant d'être mis en prison. E hau roa atu ʻoia nā mua e haʻafaʻaʻitehia i roto i te fare tāpeʻaraʻa. L'apôtre Paul a rencontré des obstacles. Teie ʻo ʻāpōsetolo ʻo Pauro e fārerei nei i te mau fifi. L'apôtre Paul a rencontré des problèmes. Tē fārerei nei ʻoia i te mau fifi atoʻa. Et il a utilisé ces problèmes pour grandir dans la foi. E ʻua faʻaʻohipa ʻoia i teie mau fifi nō te tupuraʻa ʻoia i roto i te faʻaroʻo. C'est un exemple pour chacun de nous. Te tahi ia hiʻoraʻa nō tātou tātaʻitahi. Utiliser nos problèmes. Te faʻaʻohiparaʻa ia i tō tātou mau fifi. Pour s'approcher de plus en plus de Dieu. Nō te haʻafātata roa raʻa e pihaʻi i tō tātou Atua. Utiliser nos problèmes. Te faʻaʻohiparaʻa i tō tātou mau fifi. Pour grandir davantage dans la foi. Nō te tupuraʻa ia i roto i tō tātou mau faʻaroʻo. Utiliser nos problèmes. Faʻaʻohiparaʻa i tō tātou mau fifi. Pour s'approcher davantage de Dieu. Nō te faʻatata faʻahou-raʻa ia i pihaʻi i tō tātou Atua. Quel exemple venant de l'apôtre Paul du fond de sa prison. Te tahi ia hōhoʻa maitaʻi tā tātou e nehenehe e tātara mai i roto i te hiʻoraʻa o Pauro i roto i te vāhi tāpeʻahia ai ʻoia. Chers amis, beaucoup de chrétiens Mau hoa here, e rave rahi mau teretetiano. Utilisent leurs problèmes pour s'éloigner de Dieu. Tē faʻaʻohipa nei ʻoia i tō rātou mau fifi nō te faʻateaʻeraʻa i te Atua. E rave rahi mau mero ʻētārētia. Utilisent leurs problèmes pour quitter Dieu. Tē faʻaʻohipa nei rātou i tō rātou mau fifi nō te faʻaruʻeraʻa i te Atua. Pour abandonner leur foi. Nō te faʻaruʻeraʻa i tō rātou faʻaroʻo. Chers amis, Mau hoa here. Nous aimerions vous dire Tē hinaʻaro nei māua e parau atu ia ʻoutou. D'utiliser vos problèmes pour grandir dans la foi. Faʻaʻohiparaʻa ia i tō ʻoutou mau fifi, ʻia nehenehe ʻoutou ʻia tupu i roto i te faʻaroʻo. Voyons ce qui s'est passé dans la vie de Paul. ʻA hiʻo mai tātou e aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te oraraʻa o Pauro. Le verset 10. I te ʻīrava 10. 2 Timothée chapitre 4, verset 10. Timoteo 2 i te pene 4 ʻīrava 10. Paul a surmonté cet obstacle. ʻO Pauro tei upoʻotiʻa i roto i teie mau haʻafifiraʻa. Il a utilisé ce problème pour grandir davantage dans la foi. ʻUa faʻaʻohipa ʻoia i teie mau fifi nō te tupuraʻa ia i roto i te faʻaroʻo. Nous pouvons dire que cet obstacle, c'est l'obstacle d'être abandonné par ses amis. Nehenehe tātou e parau ē, teie fifi, te fifi ia o tei faʻaruʻehia ʻoia i tō ʻoutou ra mau hoa. Voici ce que Paul dit à Timothée. Teie tā Pauro e faʻaʻite nei iā Timoteo. Au verset 10. I te ʻīrava 10. Ou plutôt le verset 9. ʻAore rā, ʻīrava 9 haʻamata mai tātou i te taiʻoraʻa. Haʻapeʻepeʻe mai. Viens plutôt vers moi. Haʻapeʻepeʻe mai ʻoe i tō ʻoe vaveraʻa mai iāʻu nei. Car Démas m'a abandonné. ʻUa faʻaruʻe mai hoʻi ʻo Tema iāʻu. Il m'a abandonné par amour pour le siècle présent. Nō te mea ʻua nounou ʻoia i teie nei ao. Chers amis, Mau hoa here. À un moment où Paul avait besoin de soutien, I te hōʻē taime ʻua hinaʻaro ʻo Pauro ʻia turuhia ʻoia. À un moment donné où Paul avait besoin de soutien de la part de ses amis, I te hōʻē taime ʻua hinaʻaro ʻo Pauro ʻia turu mai tōna mau hoa iāna. De la part de ses collaborateurs, Nō roto mai te mau feiā e haʻa nei i pīhaʻi iho iā Pauro. De la part de ses collègues, Nō roto mai tōna ra mau hoa fātata. Voilà que son ami l'évangéliste Démas l'abandonne. E inaha hoʻi teie hoa ʻo Tema, te hōʻē ia hoa ʻoro ʻevaneria nō Pauro. Il abandonne Paul ʻO tē faʻaruʻe iā Pauro. Au moment où Paul avait besoin de lui. I te taime mau ʻo Pauro e hinaʻaro ai iāna. Mais qui était Démas ? ʻO vai ʻo Tema? Démas était un évangéliste. ʻO Tema hōʻē ia poro ʻevaneria. Il avait décidé de proclamer l'amour de Dieu. ʻO tei faʻaoti e faʻaʻite i te parau nō te aroha o te Atua. Il avait décidé de suivre l'apôtre Paul. I te peʻeraʻa ia i te ʻāpōsetolo Pauro. Chers amis, Mau hoa here. J'aimerais vous dire ceci. Tē hinaʻaro nei au e parau iā ʻoutou i teie parau. Que parfois dans le ministère, Te tahi taime i roto i tā tātou tāviniraʻa. Il y a des personnes Tē vai ra te tahi mau taʻata. Comme Démas. Mai iā Tema. Au lieu de servir le Seigneur, ʻAhiri hoʻi e tāvini i te Fatu. Se sert du Seigneur. Terā rā ʻua faʻaʻohipa ʻōna i te Fatu nōna iho. Peut-être Démas s'est dit, avec Paul, on fera beaucoup de voyages. E pēneiaʻe ʻo Tema ʻua parau ʻoia iā Pauro ē, e haere tāua i roto i te mau tere atoʻa. Peut-être avec Paul, il y aura beaucoup de miracles. E mai roto mai paha iā Pauro e ʻitehia te tahi mau tamaia. Oui, je suis inspiré, Dieu. ʻOia mau, ʻua ʻī vau i te Vārua Maitaʻi i te Atua. J'aimerais suivre l'apôtre Paul à cause des voyages. Tē hinaʻaro nei au e peʻe i te ʻāpōsetolo Pauro nō te mea e teretere haere noa. J'aimerais suivre Paul à cause des miracles. Nō te mea nō te tamaia ʻo ʻitehia i roto iā Pauro. Mais quand il s'agit d'aller en prison, il n'y a plus personne, il n'y a plus d'appel, il n'y a plus de vocation. ʻIa haere rā i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻua moʻe-roa-hia te mau mea atoʻa. Démas a abandonné Paul. ʻUa faʻaruʻe ʻo Tema iā Pauro. Son meilleur ami dans la foi. Tōna ia hoa fātata roa i roto i te faʻaroʻo. À cause de l'amour du monde. Nō te mea ʻua here ʻoia i tō teie nei ao. Plus que Dieu. Pūai aʻe te Atua. Voilà un obstacle que l'apôtre Paul a surmonté dans son cheminement avec Dieu. Te tahi ā fifi ʻo tā Pauro i ora mai i roto i tōna tupuraʻa, i roto i tōna faʻaroʻo. D'être abandonné par ses amis. Faʻaruʻehia i tōna ra mau hoa fātata. Oh, combien d'entre nous ont été abandonnés. E hia i roto iā tātou tei faʻaruʻehia. Abandonné par son mari. Faʻaruʻehia ānei nā tā rātou mau tāne. Abandonné par son épouse. Nā tā rātou mau vahine ānei. Abandonné par ses enfants. Faʻaruʻehia ānei nā tā rātou mau tamariʻi. Abandonné par son église. ʻAore rā nā tāna ʻētāretia. Abandonné par ses amis. Nā tōna ra mau hoa. J'aimerais vous dire ceci. Tē hinaʻaro nei rā vau e parau iā ʻoutou i teie parau. Que Dieu jamais il vous abandonne. Eʻita te Atua e faʻaruʻe iā ʻoutou. Tout comme Paul. Mai iā Pauro atoʻa. Si vous vous sentez abandonné, Mai te peu ʻua ʻite ʻoutou ʻua faʻaruʻehia ʻoutou. Utilisez cet obstacle pour grandir en Christ. Faʻaʻohipa i teie mau fifi ʻia nehenehe ʻoutou ʻia tupu i roto i te Mesia. N'abandonnez pas la foi. ʻEiaha e faʻaruʻe i tō ʻoutou faʻaroʻo. N'abandonnez pas l'église. ʻEiaha ʻoutou e faʻaruʻe i te ʻētāretia. Utilisez ce problème, cet obstacle. Faʻaʻohipa i teie mau fifi. Pour grandir dans la foi. Nō te tupuraʻa i roto i te faʻaroʻo. Active ta foi, chers amis. Faʻaʻohipa i tō ʻoe faʻaroʻo, mau hoa here. Active ta foi. Faʻaora i tō ʻoe faʻaroʻo. Active ta foi. Faʻaora i tō ʻoe faʻaroʻo. Voilà le premier obstacle surmonté Terā te fifi mātāmua o tā Pauro i ora mai. Par Paul. Tā Pauro i ora mai. L'obstacle d'être abandonné par ses amis. Te fifi i faʻaruʻehia i tōna ra mau hoa fātata roa. Un autre obstacle Te tahi ā fifi. Que Paul a surmonté. ʻO tā Pauro i ora mai. Et cet obstacle se trouve au verset 11. I roto i te ʻīrava 11. Il est dit ceci. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. Luc. ʻO Ruta. Seul. ʻO Ruta anaʻe ra. Est avec moi. Tei iāʻu nei. C'est l'obstacle de la solitude. ʻOia hoʻi ia te fifi o te vai ʻōtare, ʻōtahi noa ra. Tous ont abandonné Paul. ʻUa faʻaruʻe te mau taʻatoʻaraʻa iā Pauro. Luc seul. ʻO Ruta anaʻe ra. Seul. ʻOia anaʻe. Est avec moi. Tei pīhaʻi iho iāʻu. Paul le mentionne bien. Tē faʻahiti pāpū ra ʻoia. Seul. ʻO Ruta anaʻe. L'obstacle de la solitude. ʻOia, i roto anaʻe i te vai hōʻē noa ra. Tout seul dans sa prison. ʻO ʻōna anaʻe i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Tout seul dans sa cellule. ʻOia anaʻe te vāhi i reira ia ʻoia i te tāpeʻaraʻa. Voilà un obstacle que nous devons absolument surmonter. Te tahi ā mau fifi ia tātou ʻia upoʻotiʻa i niʻa iho. Et pour le faire, E nō te raveraʻa i te reira. Nous devons activer notre foi. E au ia tātou ʻia faʻaʻohipa i tō tātou faʻaroʻo. L'obstacle de la solitude. ʻOia hoʻi te fifi, te vai hōʻē noa ra. J'aimerais vous dire ceci. Tē hinaʻaro nei au e parau iā ʻoutou. Si vous êtes seul, Mai te peu ʻoutou anaʻe. Vous n'êtes jamais seul. E au ra ia ʻoutou i ʻite, e ʻere ʻoutou anaʻe teie pārahi nei. Si vous êtes seul avec Dieu, ʻOutou anaʻe rā e te Atua. Vous n'êtes pas tout seul. E ʻere ʻoutou anaʻe ia. Dieu est avec vous. Nō te mea tē pārahi ra te Atua i te ʻohi ʻoutou. Ils peuvent vous abandonner. Nehenehe rātou e faʻaruʻe ia ʻoutou. Mais Dieu, ʻĀreʻa rā ʻo te Atua. Jamais. ʻEita te Atua. Votre meilleur ami. Tō ʻoutou hoa pāpū. Jamais. ʻEita ʻoia. Il vous laissera seul. ʻEita ʻoia e vaiiho noa ia ʻoe, ʻo ʻoe anaʻe. Un autre obstacle. Te tahi ā mau fifi. Au verset 14. I te ʻīrava 14. Un obstacle que Paul a surmonté dans sa vie. ʻOia hoʻi te tahi ā fifi ʻo tā Pauro i ora mai i roto i tōna oraraʻa. Et cet obstacle se trouve au verset 14. I roto i te ʻīrava 14, ʻite tātou i teie fifi. Et il dit ici, Tē parau ra ʻoia. Il ouvre son cœur à Timothée. ʻUa tātara ʻoia i tōna ʻāʻau ia Timoteo. Et il dit, Alexandre, E tē parau ra ʻo Aretanetero. Le forgeron, Tūpaʻi veo ra. M'a fait beaucoup de mal. ʻO tei hāmani ʻino iāʻu. Alexandre, ʻO Aretanetero. Le forgeron, ʻOia hoʻi te tūpaʻi veo. M'a fait beaucoup de mal. ʻO tei hāmani ʻino iāʻu. Le Seigneur Nā te Fatu. Lui rendra selon ses œuvres. E faʻautuʻa mai iāna, ia au i tāna ra ʻohipa. Il y a cet homme, Tē vai ra teie taʻata. Un membre d'église, Te hōʻē mero ʻētāretia. Son nom, ʻO tōna ra iʻoa. Alexandre, ʻO Aretanetero. Son métier, Tāna ʻohipa. Forgeron. E tūpaʻi veo ia. Paul dit, il m'a fait beaucoup de mal. E tē parau ra ʻo Pauro ʻo tei haʻamāuiui maitaʻi iāna. Un forgeron, chers amis. ʻOia hoʻi te hōʻē taʻata tūpaʻi ʻāuri. Son métier, c'est de taper sur le fer. Tōna tōroʻa i te tūpaʻiraʻa i niʻa i te ʻāuri. Au lieu de taper sur le fer, ʻAita rā ʻoia i tūpaʻi i niʻa i te ʻāuri. Il tapait sur les têtes des membres d'église. Tē tūpaʻi nei ʻoia i niʻa i te upoʻo o te mau mero o te ʻētāretia. Taper sur la tête de l'apôtre Paul. ʻOia hoʻi tē tūpaʻi nei ʻoia i niʻa i te upoʻo o te ʻāpōsetolo ʻo Pauro. Alexandre, ʻO Aretanetero. Le forgeron, Te taʻata tūpaʻi ʻāuri. M'a fait beaucoup de mal. ʻO tei haʻamāuiui maitaʻi iāʻu. Chers amis, Mau hoa here. Dans l'église, I roto i te ʻētāretia. Il y a des Alexandres, Tē vai ra te mau Aretanetero. Tout comme il y a des Alexandras, Mai te mau Aretanetero vahine ānei. Qui font du mal. Tei haʻamāuiui nei. Qui font du mal. ʻO tei haʻamāuiui nei. Qui font du mal. ʻO tei haʻafifi nei. Tout comme Paul a eu mal. Mai ia Pauro i māuiui nei. Alexandre m'a fait beaucoup de mal. ʻO Aretanetero tei haʻamāuiui ia Pauro. Si toutefois vous êtes dans cette situation où une personne vous fait du mal dans l'église, Mai te peu noa atu tē ora ra ʻoutou i roto i teie oraraʻa o te hōʻē mero tei haʻamāuiui ia ʻoutou. Ne vous vengez point. ʻEiaha ʻoutou e tāhoʻo atu. Faites comme l'apôtre Paul. E rave mai te ʻāpōsetolo Pauro i parau. Et dites, le Seigneur lui rendra selon ses œuvres. I te parauraʻa nā te Fatu e faʻautuʻa iāna. La vengeance ne nous appartient pas. Te faʻautuʻaraʻa e ʻere te reira tātou i te Fatu. Laissez le Seigneur s'occuper de lui ou d'elle. E vaiiho rā nā te Fatu e haʻapaʻo iāna. Ne vous vengez point. ʻEiaha ʻoutou e tāhoʻo atu. Alexandre m'a fait beaucoup de mal. ʻO Aretanetero tei haʻamāuiui ia Pauro. Voilà un obstacle. Te tahi ia hōʻē ia fifi. Un obstacle que nous devons absolument surmonter dans notre cheminement avec Dieu. Hōʻē ia fifi e au ia tātou ʻia faʻaitoito i roto i tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. Alexandre m'a fait du mal. ʻO Aretanetero tei haʻamāuiui iāʻu. Le verset 15. I te ʻīrava 15. Garde-toi aussi de lui. Fais attention. E ara atoʻa hoʻi ʻoe iāna, e pātoʻi rahi hoʻi iāna. Car il s'est fortement opposé à nos paroles. E pātoʻi rahi hoʻi tāna i tā tātou ra mau parau. Fais attention à ces personnes. Haʻapaʻo maitaʻi i taua mau taʻata. Toutefois, mai te peu noa atu, il te fait du mal, e haʻamāuiui ʻoia iā ʻoe. Active ta foi. Faʻaʻohipa i tō ʻoe ra faʻaroʻo. Active ta foi. Faʻaʻohipa i tō ʻoe ra faʻaroʻo. Utilise. Faʻaʻohipa i te reira. Cet obstacle. Teie fifi. Ce problème. Teie mau fifi. Cette épreuve. Teie mau haʻafifiraʻa. Pour grandir dans la foi. Nō te tupuraʻa i roto i te faʻaroʻo. Et l'apôtre Paul. E te ʻāpōsetolo ra ʻo Pauro. Terminer sa lettre à Timothée. Tē faʻaoti ra ʻoia i tāna ʻepitetore iā Timoteo. Avant de mourir, il dit ceci. Nā mua ʻoia i pohe, teie tāna parau. Au verset 16. I te ʻīrava 16. Dans ma première défense, I roto i tāʻu ʻaroraʻa mātāmua. Personne ne m'a assisté. ʻAita hōʻē noa aʻe taʻata i nehenehe e haere mai i te uru. Mais tous m'ont abandonné. ʻUa faʻaruʻe mai rā rātou iāʻu. Que cela ne leur soit point imputé. ʻEiaha rā rātou ʻia faʻautuʻahia i te hara. Le verset 17. I te ʻīrava 17. L'apôtre Paul continue et dit, te parau ra te ʻāpōsetolo Pauro. C'est le Seigneur qui m'a assisté. ʻUa turu mai ra te Fatu iāʻu. C'est le Seigneur qui m'a fortifié. ʻUa faʻaitoito mai ra te Fatu iāʻu. Afin que la prédication fût accomplie par moi. ʻIa ʻite-roa-hia te parau o tei aʻohia mai iāʻu nei. Et que tous les païens l'entendissent. E ʻia faʻaroʻo te mau ʻētene atoʻa. Que j'ai été délivré de la gueule du lion. ʻUa faʻaorahia vau mai roto mai te vaha o taua riona. Le verset 18. ʻĪrava 18. Il termine. Tē faʻaoti ra ʻoia. Le Seigneur Nā te Fatu ā. me délivrera de toute œuvre mauvaise. E faʻaora iāʻu i te mau ʻino atoʻa. Il me sauvera pour me faire entrer dans son royaume céleste. E tīaʻi mai ʻoia iāʻu, ʻia tae noa atu i tōna tomoraʻa i roto i te pātireia o te ao. À lui soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Iāna te haʻamaitaʻi e a muri noa atu. ʻĀmene. Maitaʻi rahi, maitaʻi ʻo Ietu, maitaʻi rahi, maitaʻi ʻo Ietu, ʻoia te tamaru, ʻoia te ʻēʻa, ʻua hiʻo vau tōʻu nā rima, faʻaʻāpīhia mai i teie mahana maitaʻi rahi mau. Maitaʻi rahi, maitaʻi ʻo Ietu, maitaʻi rahi, maitaʻi ʻo Ietu, ʻoia te tamaru, ʻoia te ʻēʻa, ʻua hiʻo vau tōʻu nā rima, faʻaʻāpīhia mai i teie mahana maitaʻi rahi mau. ʻUa rave te Atua i te mau temeio, nō te faʻaora i teie nei ao hara. ʻUa faʻaʻite mai ʻoia i te ʻēʻa mau, e ʻārue au iāna mā te hanahana. Maitaʻi rahi, maitaʻi ʻo Ietu, maitaʻi rahi, maitaʻi ʻo Ietu, ʻoia te tamaru, ʻoia te ʻēʻa, ʻua hiʻo vau tōʻu nā rima, faʻaʻāpīhia mai i teie mahana maitaʻi rahi mau. ʻUa ʻite mai ʻoia iāʻu i roto i teie nei ao fifi, e ʻua rave ʻoia tōʻu nā rima nō te arataʻi iāʻu i niʻa i te ʻēʻa o te ora nō te ʻārue iāna. I roto i te ora mau maitaʻi rahi mau. Maitaʻi rahi, maitaʻi ʻo Ietu, maitaʻi rahi, maitaʻi ʻo Ietu, ʻoia te tamaru, ʻoia te ʻēʻa, ʻua hiʻo vau tōʻu nā rima, faʻaʻāpīhia mai i teie mahana maitaʻi rahi mau. Maitaʻi rahi.